to bow down. Here I am to say, you are my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. You never know how much it costs to see my sin upon that cross. I never know how much it costs to see my sin upon the cross. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Yes, Lord. Hallelujah. Favela. Favela. Oh, ki puluva veto. Fonu ngatu ki alfa ki ngaue. Apsiasi maulotu ai oku ki pulva veto pe ko hiko ngahi whamanamana u whai mai te au pia meihe kainga tū kau flan laini na pehe koe nau ana laiso i pe au ki ona toe malanga ke koe hafua e mea nau whawhita i koe loto ke otua koe koe loto lahi nea mai ka au ke tūhaki nea ngō hangeu te ngari toko taha te tū toko taha te porokarama ka kumone lau koe wholofolao o ku lahi aia kui loto ia te au ia te au kui he mamani ko hinga ia koe ke teki ai koe hinga koe ke irifi ai ke ngahi lea kone ku whai mai ke te au o makatu unga i he kutuhake i he aho koni o whakatonu tonu mo lea ki he klupu koe whamiri koe ni tū i he ngahi mo oni whakawholofola pe ia o hinga e tū ka pana i ka ia pana e mo oni whakawholofola pe nau tū ne ki uhanga o e kai ke uhanga e au o hake me kui lau wai kau whai fekau ia nau mate fiere a ka kusi mahalo kai ke nau loto lahi ke nau tu hake o tu o siai kau whai fekau ia nau text mai netol kau pou mai mo whamalo mai e tu o kou whai kai ke he kainga Tonga ko kurea ko ni me polokalama e tu hake mo kakai because rise up for my people ko fam ke tari fefek mo tole pompong ko ni ke ki tala noa ko ni ko fononga te na ko fai ngau alo fai ngau ya pia ke a pisias ko mauloto ai ka ko hongo i pe ke utari ai whamana mana ko ni utala mai de na hanga unlike so i pe au ke owana ko e malanga ya o mai mo ngai fakakaukau tala mai ko e malo ko ovahe toko uange au e kakai ko nau tuhake ke nau whawhe paki ke tu nau osi lere kotoa pe ko whaamu pe ke iaha taha tū whanongo i polokalama ko whaamu ko iko ngai mea ko whaapehe mai o ko loto Kovi o ko ha loto tau fehi'a i gai kai ke tu iau ki ai ko winga e ko tu hake aha ko ni ke whakatonu tonu ai family ko ni ke nau ilo ko ho nau tu unga mea ko winga e ko tu hake me ko whamana mana mai ko ka te au o winga e ko tari ato he pompong ko ni he whanonga atu ki apsias ko ne ko lotu ai ko tari ko hi ke whakamahino ki he tu
Ko ika lawa e fiso vai no veso no tahawa. Ko iku tau aku ia ko tau aku mo kakai. My better ko better ko aku ko better me kakai. Ko tau mo kakai. Ko tau aku ia mo ngai lau mari. Ngai lau mari pure, ngai lau mari fkpo'uli o mamani ko ni. Ko ngai lau mari ko tu hake o fe pakai o fe paki. He ko I lau ia o kai ko tu ko kakai ia ko kainga tu ia ko tau mo ia. Ko lau mari fie mavahe fehi'a. Ko lau mari fkpo'uli, lau mari fakakaukau. Ai ko lau mari ia ko tau au mo ia. Ko ke tau au mo taki, ko ke tau au mo Pita Pua. Wai ke tau ko tau ni aku tau whakalau mari aku he ko tu ko ne ko fai ko no tifeni ai kosperi o keresi ke ilo e Tonga ko mo ui anga e Tonga o ku tahape ko Sisu kai ke toi ha toi mo ui anga ko tau foki ki Pouono pe ko tau foki o tuku fonu ko I foki na ulea ki mua ko komnani te ko e tangata mo o tua ko pau pe ke mau ia ke ga ko nani te ha tangata pa mo o tua ta mau ko uhinga ia na ha wa Sisu I he pelu va hango fulu o kalanga o pehe tamai ko aweni ko ha o ke fai ho finangalo pe ha ureva ai alo o to ai ulua ki fuakava kai whakawhetongia kia a hau no wa ko ia ko whakawhetongi na whakawhetongia ka kalais pe ko tupunga ia ko tu hake ai ke whakatonu na fakakaukau a Tonga whanau mai Tonga kai ke lau e wholofola ke mahino te ke he ngofua I he ngai fakakaukau whakai tangata ko ni o kutau longo a ia I he aho ko e moto ko nau foki ki he otua ka iai ha tangata ko ne ositaria Sisu ko e palomesko a Sisu te unofo mo tangata ko ia o tangata ko e palomesia pe ko e wholofola ia hei kai ia ha taimia e tono noa ha tangata pe mavahe a Sisu me ai hei kai ia ha taimia te ke foa mea he mo uigoni pa ke fakaukau e mavahe ai otua mea te koe kai ko e palomesia atua hei kai te ureaki au koe behe kai ki whatutu e koe pe ko huinga e kutu hake ke whamahino ki he kainga koe ni mo I family tu ke iloi ko e kutau koe na aku ko e kutau aku mo mautolu ko tau na aku ko ni aku ko tau aku mo ngai lau mari fkpo'uli mamani ko ni lau mari e Kovi ai ko lau mari e ko tau I lau mari e ko pull down I aho ni ke ilo e ngai lau mari ko ia o ku ia e kakai kristiane o kinautolu ma Sisu I Tonga ko tu ko ni ko tu mai gospeli heku ikai ko me ko fare ai kainga ko lau ko fofora tala mai fofora ko malohi ko ke whakamo'ui ha tangata ko gospeli kai kita malohi an ko gospeli tahape ko Sisu ko winga ia ko tu kakaivi ai aho ni ko he ko tu loto to ai ke mahino ke kainga ko ni I'm not fight against them I'm fight against the devil. My enemy is the devil. It's not Pita Pua. It's not Takfatani or Tori or whoever. Pero hai I kinautolu pe ko kore pe ka komeni ko ni he ki programa karak famol mo. O gui kai ka haku hinga guia e mea ko haku to e ko haku hange ko ngai whakarea me ko tamai. O ke lo toko vi kapita. O ku ke tau fehi'a kapita no way. Ko ta no at ka mo tolu. O gui kai ke utu noa ia ke au ke ana kai ke urea noa ia lo kata ko winga e ku urea he aho ni ke mahino ki he kainga ko ni pe ko family tu ko ni ke nau iloi per nau a honau fofonga tap mo kinautolu a honau fofonga o ilo pe mosio ki he whainga urunganga mo e whainga tonga mo ui o kutake kia kinautolu I he aho ko toa ko winga e tu pe ko winga e ko loto lahi ai ta tau e pepe e fehi'a maku family ko tufu mandu mo iloi ko pita ko ku angkolo pe ko pita he mautu fra family ko fahu mautolu ya pita pe ko winga e gulea ko ni ko fahu ya pita e ko fahu ya pita ko winga e gulea ko ni ke mahino ki ya pita
Pia mo family tu. Ko me ko unau tuai is not from the Bible. Even unau tau ka vei ai otua ka wikai koi otua ia pe koi finangalo ya otua. He kunehanga e nau tolo whakatupu ai loto tau fehi'a. Nau whakatupu ai loto fekainaki. I he fonua i he ahon. Bako kutaria teki mautolu, pia koi kurea tene ka mautolu kainga. Frontline kau tu. Come on now. Ta tau ai pepe koi haho mo analyze o mai kia te au pete mo talanoa tuku'i fo pete mo ui au ka hawhai ngai ngoa te talatu kia teki mautolu koi kutau he aho ni ko tau whalau mari. Pia koi kulotu ia ke hang he o tua whakaaho mo fofonga ke mo iloi o ikai ta hatari. Koi tari u taha pe ko Sisu. He ko tari pa Sisu ko talat ke de koe. E more mea de koe mea koe whaka aluma. E more mea de koe mea koe sio lalo. Mea more motolo mea koe rea tuku hifo. E more motolo ai mea koe rea koe tau fehi'a. Koe mea e hoko koe ka koe. Mea kou whakaloto lahi atu. Mea koe mea kou whaam keu. Lea taika motolu kainga tu. O ke ilo e lau same hiwa taha. Mea koe ke uilifi ai. He ko lau same hiwa taha kia te au. Same hiwa taha ve sono fitu. 1,000 will fall in my feet. E toa toko wafe i hoku wae. 10,000 in my right hand. Toko taha mano hi hoku nima to matau. Ka koe lau ne fofa. And they shall not come near me. Ka he kai ke na wa off kia te au. Why? Koe hao no hinga. Because the one that is in me. The one is in me. Whanawalere mai kai ngatu. Ko tangata ko uloto te au, o kulahi e ia te ia, o he mamani ko ni. O kulahi e ia te ia, mo fakakaukau mai kia te au. Tala ku mo ui ke eiki, i he tau taiwa i wawha. Ko mei hoko i hok tau wawha. Aho ni ko tau ni mauain. Lahi ngai mea nei whenga mai whirike ne hanga o to'o i ku mo ui. Lahi ngahi mea ia, o ku whepaki mo ia, fakaukau e whiri. Tene lava o to'o. Ko tali eni. He kai lava he whiria. Why? Ko ua stala mai fofola e gea te au. I he lama vai valu ve sono tolu tahau ne tala mai. Ka kau mo si hova. Ko hai toi tu ke te au. Peka pau e kainga tu, family tu. Ka pau o kau mo si hova. Ko hai toi tu ke te au. Ko hinga kutu. Hage o kou ngari toko taha. Pa kou talat ke te koe. Neonga o kou ngari toko taha. Neonga o mau toko whiang eau ho mau tu mai. O sio mai ka te au. Te utalat ke te koe ki mau tolu. Ko kusio tu ka mau tolu. Nothing. Hala, keu te tatau pia mea Pita Pua, o au ke si taha koe nao mautolo tu. Never keu mavahe atkari mautolo. He kou iloi ai tangata o kou nofo moia. He kou iloi lau mari o tua kui loto ya te au. Kou hingai o kou rea, greater is he that is in me, that he is in the world. Ki whakamana monu tala mai ko kia te au. Mosio ke polo kalama a Pita Pua. Oku lau wafe. Oku ikai ke tō kanga mai e o tua ia pe ko hae lau wafe. O ke ilo na e ui he o tua ki tione ke alo tau ya mitiane. Tai na e ui he o tua pe a tua ka isile ki na o tang. Whiri pe whai kakai. Pe whiri tō tā mano o na waru. Tango tua no toko lahi. Fu toko lahi whau ia. Filipe o toko tolu ngiau. Ke mahino ka gidione ko otua o kune whai e tau. O ke ilo ka mea ko fie ai, e kuneo o ko toko taha ka kou iloi. Kou iloi o kia kakai unau lotu mai maku, o kia kakai unau tū ta whaaki o poupou, pia kou iloi ko kutuu, o kou tuu pia mo siova ato nai. Ko ato nai ko o tua ia o kupure, ia mea ko toa pehe moi koe. Ato nai means God, the ruler and owner of everything. He is my daddy. Ko e kutamai ia. Ko El Shaddai ia. Talamai ko e tua e mafi. O tua e fonu, mohu, lerei. Whakafoofa, tāpuaki. Monu ia ko toa pe. Ko e winga ia ko tua ke ai kainga. Kainga Tonga, mo whanongo mai ke te au. Wai tai me ni he ngau e te volo. O hange o ku mata lerei. Oh, so nau tu pe, nau tala mai nau tu me tua. Oh, tau alu, nai ki foi clip na toki sen mato taka jau, ane o sio ku fo. Koe pehe, e to taha ko ni.
neongo kuino e mamahi. Korea na Pita Pua. Neongo kuino e mamahi lea mai a kakai kia te au na rau Kovi me kia te au. Ta ko fata tau pe ke mamahi ko na fai na fo Sisu. Whanau mai kau talatu Pita Pua ka koe. O ke ila mamahi na mate a Sisu. Na mamahi na fo Sisu. O ku kehekehe ya mo ki mamahi ko na o ke fo wai. He ko ho mamahi ko he ahoni, I he kape ko he kakai, ko e ui ko ha, ko o lau ki he kakai. Na ka kia Sisu o lau ki he kakai. Na hea Sisu ia o mo ene misiona, ko pe ko misiona a Sisu ke pe kia mamani. Ko ne misiona ia. Agoni ko ne talamai ko ne, he sone bato le sta no for God so loved the world. Na of pe o tuak mamani. Ka ko tano ko ni, ke aupito ho o fo I pehe ko Pita Pua. O ku ko winu ko mamahi ko ni I he lea mai kakai le ko whanau mai ila ka pana ko rea kowe te kakai ka ko o malanga e ko speri tonu aupito ia pita kai to hala ia ka pau kapea te kakai ka te ko mo rea kowe te kakai mo whakalumu mai ko kakai ki ho tuha foi mo ni whakautua pe ko tu he forofola whawhetai te utarat ke te ko ka pana ke tu pe mo forofola ke tatu whana na tatu whakata ka ko uhinga ku lau Kovi ta kakai he ku ke hanga a haka a grispo hiva a hake ne mari ko neo a hake mai whanau a grispo hiva whanau mai Pita Pua ka ure atu kia te koe o ku iai e me au whehara hake holo toke whamiri ko ni you have need to check up ko whemau he ko talwe ni e ku whanongo o sene Tameifuna o pehe o ke mo nofo pe ore ke he whamiri ko ni o kai ke u whamiri au mo akirisi o ko whamiri au mo koe na toton ke ukau au mokoi ka he ikai te ukau mokoi pita pe tatau e pepe uita mai family o pita ke te au pe ita mai ho mau family tonga re ka ke te au o rea ka pita ka baurea ke family mo ka kai tonga ko rea tu ko ni hu fa tapu ka ke pe ka bo ka ku me ka ko ko tanga tau ya ilo mau family ilo fa ta fa fine ilo fa ta fa fine o ka ke te sa ia ha me ko faufaua more ia ko ostalanga ke whanau whanau hawhine o ki kai ko sa ia me ko whakawhawha pe ko kai ko whakawhawha wau neongo e ku whau he family ko ni ko hau mea pita ko e ki mama e family ko hau mea pita ka ko kai ke hau au ia mo ha ku tunga whau ke hau ke hanga dominate pe hanga o taparasia ke mo ia pita no ko ku hinga ku hau ko ni ke ilo I e pita o ku ia hono konsenisi o ku ia e konsen ko tangata lotu o ku ia hono konsenisi ko tangata lotu ya ka pau ia konsenisi o pita konsenisi lelei bo konsenisi frautua ma kina nerea ki he to ta koni ke nerea ka agrisi nerea ka neo nerea kia ke whanau mo whakato whawhine kai ke te ilo I ko hato to whawhine ko ia te ilo ko te tamai mo te whai pe aku lau te kakai ka te koe ka pe te kakai ho tamai pa mo whai pita whanau mai ka te au o kui kai koe mamahi na fo Sisu tuku aupito pe ko kore tu kainga tu ke te motolu ke mo he ku taki motolu e pita ko kure kai ka hakulo to Kovi ni ka pita ko ku ilo yen mo si atu me kure ka motolu mai pedo ko ku tawa mo pita ko ku tau ko ni ko tau whakalau maari he ko whaamu ke mata kainga tu ko ni ke nau iloi pe ku toko lahi kainga tu ko nau mavahe kainga tu ko rea ka te kinautolu mo kapau ke sio mai ke te au a koe ko nau ke whatohi mai ke tau he ka pita whanongo mai kau tala noa ka te koe ki ta utu ma uhifo pe ke whanongo lelei he polokalama pita te ke hanga o iloi ka pau ia halau maari he konsenismo uia koe te ke hanga iloi eni te ke iloien o kuia tau fehi'a ia pita o kuia ia mea ku hoko ke loto pita o kuia ia mea ku hoko ke fakakaukau a pita pe ko kurea ke motolu e kainga tu ko kore ha whakamore ke motolu mai pero te ke fiu ko he tau iau he kuhiu ke tau koe mo au o ku ke tau koe mo o tua ko kuia te au ko o tua ko ia te au ko ia ku ne whae tau pe ko tau a kuia o ku whakalau maari o ku I whakakakano ia ko whakakakano ini ko fakakakano ini o ku ke nofo o analyze ai mo ui ai family analyze mo ui ai whakato whawhine analyze kainga tu please wake up pero ureat ke kainga tu ko to pe sene I'm in Sydney ko ni sene ko ureat ke motolu fai mo ta pelu pa ke mavahe me tu he ko talato ku ke whakaofa ko ku talato kon ke te koe pe me o tua pe ko ureat ko ni ko ureat me o tua pe mo ofa ya te koe mavahe me tu he taki ko he tu heri ona ke fakakau au suke ko mau kawenga ngawe
koe whakafoki, koe whakafoki a tonga ke o tua, ke whakafoki a hai. Tō mua whakafoki e koe. Ka pau te kai, ai koe lea nia kakai, te kinautari na tola Sisu. He koe kakai koe toi whakafoki koe ka Sisu, koe kakai o te kai kinautari Sisu. Pea koe toi whare ta, koe kakai to onga lotu. Ai koe nā kulawe gane, fiaf koe poro kalama, koe kakai o nau mamahi. O koe ke nau iloi pe nau tu he tu ngā whē. Iloi taimo ke iloi ai tu ngau ke tu ai, o koe e pau holoto. O koe iai e mea o koe ke tu ai. Pea koe rea koe ni koe tu koe ni, koe fohau e o tua. Ka mau ke tala, o tala ke pita ko vare. O tala ke pita ko te volo au, ko hui ko tala ko mao ni. Ka mau te tala atu ke kinautolu, ko te volo au, te tala mai sok te tala mai ko te volo. Ka mau te tala tau ka ko mao ni au, ke tala pe ko te volo. Ka ko ke to tala atu kinautolu. To tala kinautolu fehi'a. Ko mao ni au Sisu. Kai to tala fehi'a moto. So ka tala ka mo mao ni. Tala mai motolu ko te volo. Ka mau te tala tu hame Kovi ke le atu ka motolu tala motolu ya ko o kuha moha ko fakakaukau. Kainga tu. Ko le atu ka motolu. Hei kai lolo meni. Movete kainga tu ko ni. Ko le ko ni e wa fa Sisu. Ko pau ke movete ki group ko ni. Ko pau ke movete ko hi ko na tau ya. Pana ma ko le te whakamanato ke tu. Whakamanato ka taki fatani be mo Pita Pua mo haifua taki ko na tu. Mo tu ke le ka mo tolu. Mo fano mai. E to ko afe to matau. E to afe I mu ai te au. Toko taha mano I ko ni mato matau. He ikai te ke he kai ofia ko vie ke te au. He ko iloi e au talamai he faufaua, ko hiu talamai he vesi ula ke Tameifuna ta. He who dwell in the secret place of the Most High shall abide in the shadow of the Almighty. Ilo iau, o ko malumalu au I he malumalu e o tua. Ko hinga ina whakamona me lo mavahe valu e sono tolu taha, ka ko kau mo e o tua. Ko hai te tu ke te au. Ko hai e ki monga nain solos. Ko hai e ki ka kai gona ai ke nau tu mai, ki he toko taha ko e tu mo e o tua. O ko tu toko taha, ikai, o ku tu ko ni ko o tua o tu ia te au. Ke mahino ka motolu kainga tu. Kainga tu ko ni sene. Ko rea to motolu ke mo whakamore mo ilo ke sono hono whawhag motole tau fehi'a. Mo ki alo tautu o fakakaukau le rei. Nā ku whehui ko heku toko au tamai, ai ko feskasine tamai. O ku nai whehui me ke ta Lavea boy. Ai ke patoa ko pet, ko patoa o ku mo hoha ki ai kainga tu. Ko patoa. Ko patoa o ku mo hoha mai ke te au. Peu hanga whehui en ke ku tamai ko ni. Ko whehui en ke ku tamai, teti, ke ku whehui angolo. Tala mai ange ka te au. Ka pau e aloa taha o ake ho tamai o tala noa Kovi mai mo, tala noa tuku'i ifo I he Facebook. How do you feel? Come on, give me an honest answer. Pero talange, honest mai ke te au, pake tala mai ai tari ko ya. Pero ko tari ene toko taha ko ni ke te au. Ko ni tari te talange ofa Sisu, and I do bet, whawheta I ki ka pau ko tari ya. Ko tu ia ko ni tari, ko tu ia fkpo'uli ita. Ko sio ko ni kainga tu, ke whainga ulunga, hanga tu Yesu ko ya hovae. Hanga tu Yesu ko ya, ka pau ko tamai o kuhange pita, o rea I he time ko to. How do you feel? I already asked questions to so many Tongan people that I talked to them. Ko whehui kinautolu. Ka pau e lau Kovi ta ho tamai, ka pau hanga taha o hako tamai o tala noa I he ope, hano hamoa. Ko haho ngoi, tari ne kakai tolai. Te walo kumi tanga tako yatam, o whanai. So ke whainga ongo, o ku mau he kakai he taimi ko o kuhanga hataha, o hake hanau tamai mo nau whae he ope. Pita Pua, whanau mai ke ate au. Ko kore atu ka ke whato mara. Tuku e mamahia. Tuku e inu e mamahi. Ko mamahi tatau mo e mamahi Sisu. No. Hala ata ke te tatau hoki mamahi mo Sisu. He na kai ke mata Sisu. Ia pena kai ke lau kowe ka kaya ka Sisu ha mea na e whai e Sisu. Ko he uhinga ia na e whakatanga ia he kau whare si. Pe mo kau tangata tohi mo e kau siu. A Sisu ko hui ko e whakawhepaki. A Sisu ke he la kona mo sese. Ko winga ia na fowa Sisu I he mea ko he ko mea bena spalan beke fo ko ho fou ia ko pita ko talat ka ko winga ho fou ko mea whakalau mari ko ho fou ko I ko lau ke kakai pe ku lau te kakai ke te koe pe ko kakai ia
Ko ke tala mai ko ka tau ke malanga e kakai. Ko ni ko malanga e fofula pe ko me e kakai ke fatomala. Me e kakai ke na respond ke kosperi he ko kosperi ne fa mo e kakai o kai ko au o kai ko fekau ko sisu. O kure at ka ko Pita Pua. O ku ikai te ho haa pe te mavahe hoku loto pe koe ke te yongoi I he lau mai ho mo kakai ke teo tala ko tau fehi'a ka ko no pe oua te aia ke pe mea ko ke whakatatau whakawhamiri ke tohi matala mai o koe ke tatau ho ta whamiri Pita Pua tuku e whakakakano he te ke whakaofa koe ai ko talano whakalau maari e mai ke te au he ko talano whakalau maari at ke koe oua te ke ai ke ta whakatatau whamiri oua te ke ai ke ta whakatatau toko lahi ke tala mai siu toko si ho ki polkalama toko lahi polkalama pita o ki kai ke pe mai o tua toko lahi tau polkalama ko me fe mau he o tua o ku mo ina hata ke e ki he polkalama o ku ke alo feo yolo me kau kava Tonga ku na utare Sisu pe ko alo pe ko o tala no tata ulunga nga tatau pe mo si me kakai go ya pe ko siu ke kakai go na ke wa tama ko soane maka ko siu ko ke fa ko mai polkalama soane fa no mai ga te au wake up pake ki tau to sio lerei o ku ke tala mai ke te au ke muimui a pita me whakalau maari tuku aupito me tuku me aupito ko me ko whakapiko ko me gui e au ko whakapiko me gui ko loi ke muimui whakalau maari I a pita o ku ke tohi mai o whakawhekiki mai heku malanga I e kosperi ko taim ko ke whakawhekiki mai o ko ilo ia ho ngata anga o ko ilo ia ho ta mausia ho lau e kosperi mo lau e faufaua Tako toko lahi tako e kau tu. Ai kau front line ko e tu. Tala mai mo toko niko. Lau mai mo toko niko. Tenta fangpo. Tala mai ko mau tolo mau nofo mau fu to tape fitu. To tape fitu. O to tape fitu he kulama pua ki maha foi vesi he to tape fitu ko ya. Famone peka pau ko. Grea peat ka mo tolo ke mai ko toko tau aku tau falau mari. Pe ko grea e falau mari at peka niko. Te grea at ko be for. Roto ke ka puse loi mo ka mo tau fehi'a mo loi te volo pe me family tu pe whanonga mai Tonga pe kau ke kau patoa whanonga mai patoa ko tari ki Tonga ko Sisu he ko tari ko he tangata Sisu ko mamba he tala mai luaksona ma no laki ve sono ni mau tamai ko otua ko mamahi pe o ki ha fkpo'uli si ia io e time ko hoko mai mama e otua ko ka tau ko Sisu ko winga na rea Sisu mati bani ma you are the light of the world ko mama ko mama ni ko ha ku ia Sisu ko mama ki mama ni he ku faufaua Sisu e tau I he tau tari Sisu pe ko hinga ko rea at ke mo tolu kainga tu ila ka para ke to stari e pita Sisu ka ke na forea tuku e me ko punta ko grupo tu ia ko ka grupo politikia o kulu politiki ko na ku mo tala no politiki ko ke toe ha Kovi a pi veni ko ke toe ha Kovi a tu iwata ke ko ha Kovi ko me ku ko politiki pe ko me ia ko tala ke de ko ai na ke fakakaukau na ke alo to ko be ko ke vani e alo tamago ke tu aki ke alo ko ke feitu ko ke loto ko ke alo ke o le ha to tak fatani ai pe fakapiko I he mea ko tala noa ia. Pea ko urea atka ning mo tolu kainga tu. Ai mo whakapiko, he pe malo whakamama. Malo whakawhetai, haleluia. Ke haleluia hono tala mai e mea ku Kovi. Tuku e mea ko mau taimi kainga tu se ne. Ko awane ko nofo breakdown ni. Nofo breakdown be ka pau ke whemau to hao ke tatala noa ke huanga whakamama koe ke mavahe me tu he mavetahe ko utala atke de koe. Te ke o ke pe o ko me fukulu bua ma ko ma tau ka ve ma tole lotu ma foki ki Pouono mo ma talanga ke tuku'i ke na foki ki Pouono ka ba ko stare Sisu ka ba ko stare tu Pouono Sisu ka to foki a tu Pouono ki Pouono te foki ki Pouono ke alo ai ha tuku pa fo o ko si fai tuku pa na was tuku pa e a tani ma si ulai ko po falai te tau sai fa na ku tuku pa mo ui fa ta loto ke ko ma Sisu ke loto per me time on me hi va fa no ke loto pe Sisu ia te au te ke loto pe Sisu au ke mat pero ure mo tolu kainga Tonga fa fetai ke o tua
ko hiko lo lahi mai ke te au pe ko ure ata ke mo toko na mo tohi mai ke te au o tala mai o ko ke lo to Kovi ba mo nga ke foi idea ko ni ko se fe toi ko a tak fatani tama ko fili pot o nenga io o ku kai ko lohi me ko lohi ko lo to elo so ko foi idea ku rea ke tak fatani ko ure atu ka koe ma ko o ki ke fo ke tau tano he ko tano ako mo ka kai o na ko na ka tonga ko tano na ko ai ko tano ka ko taki ko mo tolu ko mo to ko na ka tonga ya anga fe ke fe tau la ki ka kai o na ko na ka tonga anga fe ira ko anga faka tau pe anga faka tangata fakaukau fa tangata how anga fe ke ta fe tau la ai tama moi na fata puia o tua mo tama ko o kwalo tala no ia he kalapu pe ai ke hau ia tala no mai o fata tonu au ai tama ko o ku tala no ia Sisu ko tope pe ko rea tu mo tolo ka kai ko ni mo kainga lo tu don't worry about me o te ke toka mai ko ke te au pa o te ke fakakaukau ko fa feki pe ko ne ke fakakaukau ko o ta fehi'a hange nai mo tua ne fa malanga mai he lot pene ko sita mai ai na ko ta fehi'a ko tange to ta ko ni ko ta ni ko tala ha ton pe gai to ia ton pe ka tang fano mai na lo toko via Paula ka Pita e to tapu na lo toko via Paula ka Pita na sio to ka Pita a Paula ko ke ulunga ko Pita ne compromise na lo toko vi ene pe to ka Pita ene tafulu ya Pita no na ka ke lo toko via ko uhinga no tafulu ko e Paula ko a Pita e to tapu ko ha no uhinga ko ene compromise o ku kai get out na ke fehi'a a Paula ka Pita no pe ko tange ke to ta ko ni o ku hala ta ke te fehi'a ka Pita ko winga ko ure ai ka Pita o ko winga ko tafulu ya Pita ta ko me fkpo'uli pe tafulu e Paula a Pita he fkpo'uli to ha ka pe Paula e Paula ko ni ko apostolo a Sisu ko ai ku neui ke hoko ko taha o ene tifeni e kospere ke ni mando ko grea o ko hoko ko taha ko winga ko au pe o hoko ko taha o ene kau apostolo ko neui ke tifene ko spere ke si mahino mai o to la ka kai o ngaue'aki i hono tifeni ka ko fa malo ko ku kawai me pe ko ku kawai pe ko mai ko hanga yo lea ia e motu ko ni lea yang atono a Pita Pua o kai no be over be ko sio me ka ga fata tau mo sares vaka pero que tal sares vaca para o ya ku de i ho ha au ka sares vaca ankolo ya ho maria o ka ko sio ko ore ta ufi ko que tal ko pa fitaloi que ka ku ka butala te ka kai ko pa lo fitaloi ko tal fano mai ka te au e Pita Pua tala noa ho poini tala noa i he mea ko na ke tu ai o te ke to no fo lau ke ka kai ko tala tu ko winga si lau ta ka kai ka ko nau talange go family talango family gela me ko fa feta e ke o tua heku kape mai ka ngatu ka tiau mo nau lea Kovi mai ka tiau ko hanga o lea I a Pita ake moni pe na ure a Pita ake fora pe ko fa tondono Pita ake fora winga ena kape mai pe ko fia we na kape mai ka kai ko ko ui ko lau ke tamai a Pita mo fa a Pita mo fa to wa fino Pita mo family ko ka front line na kai ga te rea me bena me o hala me ko pe o hala a fakakaukau pe o kai ke fkpo'uli ko tano mo no kai fkpo'uli ne ya pe mo ka pende ko sio na ka mai ka Pita pe ko te to ka ga pe ko ha tu ku ngalo to mai ka pende ko si ka te ko me ma nga ke tau lau to tapu ko me ma nga ta ia a honi lau to tapu ke mahino kainga tu o ha pe ta mai ko me nu ko mai o to a ke te au ne me nu ko mai o to ke te au tau ke tau ka ve a hono ave a Tonga ki Pouono ki a Pouono ko hai ko ke ave ka ki Pouono ana ko rea mai tu I malge o ki mai tu ai ne ke o ki ko ko fakakaukau ko me nu ke fakakaukau Koau, koau. Mandu na rea o te whaarea ke koau. He kai ke te aha koau I mamanu ke koau tahape ko Sisu.
ko hinga ko rea tai ka te ko whawhetai ke o tua ko loto lahi uneo mai ka te au ke utari ata ki whakamana ko ni whai mahe tu te mawanga peo analyse ko ke foki mai ke ona ke te mea ko toko uange a weni ko ova ko rea ne me ko toko uange a weni ko nau lere osi me kau front line tu whanau mai ilo ka kai kona mutala noa ko ya takwhatani ka kai kona na lere ka ke tamai kona lere mea mautolu na kai ke mutano fa lau mari e motolo na a moutau tuku hifo na a moutau lau pa na o nau kape atu pe a mou kape kinautolu ko mea kui ko tau fakakakano pe ko mea pia kakai ke nau mavahe mana ko atamai lele yang e kakai ko ya i he kia moutolu ko ku hau ko ni ka whau ngau ka ko hongoi hono tala mai ko mamahi ko ni ta tau me mamahi a Sisu mamahi Sisu wana ka ila mamahi ko apita Kela mamahi ko apita mo paula ko he folofola pa na mate whakamaata. Ko mamahi he tau kawe e folofola. Ko o mamahi a ko e fekau toko ua pita. To fekau he kita waki fuk mo tau. Ko kita ulo po hame tau whau fekau he to tako ni. Pea o ne mo wha, ka pau i mo wheu, ui me pe mo tau hingoa. I don't want you to call me pastor, call me Paul. Ui au ko paula au, ko hingoa ia. Koi ko hingoa ko fekau, ko hingoa ko Paula Tameifuna, ko hingoa ya oku, o ko fekau. Ka pau ke feu ya polo, whawhetai ke o tua. O te ke te pema ko fekau, kai u hingau ke honga tui fekau. Ka ko urea te ke motol. Pita, kino fakakaukau. Kino fakaukau pe ko mamahi tatau mo mamahi a Paula mo pita forfra. E ko mamahi ko na fo a Paula mo pita ko na tifene ko spere kerisi. Tau te fito ke apostolo ko ni ko Paula. Ko uhinga na mate fakama ata a Paula ko ne tifene ko spere kerisi. Ko hinga na ya o yo tamate. Iloi ko ifo ya te mate. Ko ifo ya no fa fe paki i mono kape ki kakai ko tifene ko spere. Pe ko me ko ifo ya. Ko me ko kape me kakai pa haleluya o fata Sisu ke ko. Ko me ko kape maka kai mo re ko tau he pe maka kai ka te ko peatu fa vita ke ki ko si ha ta utu o fa no he programa ko ha unga ko re pe ai he ku hang he tangata ko i loto ya te au o fa kai via ho loto ke re pe atu ka ko i lo pa na kai ha tangata pe ya te au na fa ko fu pe tau tau pe na sai pe ki fa no ko re anu fa re ko mo taki Lolo Tonga pone en programa ku re Kovi ha ga mo re hanga hake ko nau programa pe au ya ka ko hiko mo no foki patoa ke mo haka mai e kulore haka mai me ko na ko ifo ia foki to foki pita ya toutai lo toka pene muimui ko Sisu te foki toutai to foki ya o hela ia toutai ko ne foki po toutai fano mai doki kai ke to ha mo ngai foi mo me ko grea ka mo tolu kai ngatu ko lea ma ko rea ka mo tolu ila tangata ko wano atamai mama atamai tangata ko atamai mama pe dola he futama wai kau toketa kau fai fekau o na muimui apita kau toketa kau fai fekau fano mai ka te au fano mai ka urea tu ka mo tolu ai ke mahino mama mo atamai ai ke mahino na mo wako mo kita o to ngo fano le ke fai ngarea ko urea ke tama ko muimui ai ko foi lea na nere aki e wa tu be fratata ko ni lea mai fe fine me afa pa ngawa ke foi lea ko less room hu haka pita o be mai ko ilo ko fe fine ko na o kutu he ku ngawa ke foi lea ai tu ai ko foi lea ko less room ko foi lea ai tu ko lea ko ni ko aku ko lea ko programa ko a Paula ko lea ko programa tu mo kai haleluya ko foi lea ia ko fia ia haleluya fa fetai amen praise the lord lea ia programa ko ni ko foi lea ko tala ko ilo ibe ko fe fine ko na bia fa ko fe fine tu ia he ngaue'aki foi lea ko ni ko less room ai ka pa ngaue'aki hata me tua me o va pe ko fa ta ha foi lea ko ngaue'aki foi lea ko ni hufanga be fata buka tau ai maino ai ma o kai ke puaki to tonu mai he kai na puaki mai foi lea ko ni ko bullshit ko foi lea to tonu ya bullshit ko lea ta mo tolu e kainga tu ka mo furi he foi lea ko ya o ngaue'aki foi lea ko bullshit ko bullshit ilo gutu huange monica la ko tariai kona ko tariai ko ni iseneni ngutu huanga so toma mo komola
E nai mahino mea kuna ufai. Mahino rea kuna urea aki. Ilo ko whakatū tāmaki, ko tau whenga ko ke furihi ko e rea, ke hangi ko kungari mea, ka ko whoirea Kovi. Sio, kai ke puaki mai whoirea ia, totonu ia, ka ai whoirea ia pulu siti. Ko pulu sipi. Ko gurea toa mautolu ka whai fekau kona muimui. Ko gurea toa mautolu. Pea koe ko rea pe ia. Ki tau to whanau le rei. Ki tau to whanau le rei e kainga tū. Ai ngahi rea unea. Pehe kone rea nai whai. Mu whanau mai kau hanga analyse te mo ia pita. Ke mo hanga ngo o whakaatange le reangi. Ke mo siange peko tau fehi'a peko gurea agene moni. Koe tau koa pita. Pita. O mo ilo. Tau peko mo rea mai e ahon. Pana ko mo rea mai ko sanga. Koe kape ko taimo ko hanga furi he kape. O ko furi he kape. O koe ke ilo pita ko le furi pe ia kape he taimo ko por kalamai. Koe kakai ko ni nai takai. Ilo i mautol ko nai haua. Ilo ko tamahau au. Tamahau au. Ilo iau na haua alu wabau. Haua pai. Haua i Tonga. Agai ko na utalatu. Na uga tape au ia. He kalasi taha i he ako. Penaka ke laba si hai ako. O supeko e gu kasa taka gelava isa pe hawa le va kamata hawa lo kona al kon to ga pe hiva to hiva fa ta de Sisu to ta de Sisu hiva fa pe hawa gi Australia na hiva nima pe hawa ko ta lu me ha ge honi ke lo tu ko ya honi ko ilo ko o tu ai na ga pe o tu ai ke mahino ko pe na honi ko ia pe ko awia pe ko lo to ko mahani ko lo to na ma ko ta no ko ni ko tanga ta lo to la ya Kakai ko nega ilo tanga talo tola yau. Kakai lo tola hi. O wa ai mai o tua. Pero inga ko lo tola hi ko kai ke ha te mavahe. Kai ke te irifi atu ke ki whakamana mai ataki fatani mo taki. Mo kau flana ni tamai te mauhanga pe o ta ko me mauhanga pe analyze ko ke ona ke to rea mai. E me ko kamata ne gurea. Ko e gurea pe ni ka o fuma Sisu. Ko gurea pe ka ore ko tafoki ko to atu o tare Sisu. Pai winga ke tafoki tu o patoa. Ko ke tuinga ke tafoke tuo ha ko kuhinga ke tafoke tuo tari Sisu he ko nau tari pe Sisu te nau mama pe te nau a iloi ai ngahi me ko nu ai la mo to me afka tu bukata moni ko me ko nu hoko ya han Tonga ko tu mai ko me ko ya ko mala ka fala Maria e bongbongi ka pero ele fia fipe e o tua ma to pe ki ave lotu os mo lotu pe tu o tua ke ta fagi kan e toki tala mai Kovi aki lisi tala mai Kovi api ven tala mai ha kakai mo to kangana ho na mo filia pi ven ko pi ven ko tama kono kona ano ke kona pi ven mo kona ka batonga ano ke let me know hanga yo tala mai kau he ko tama ni na kona ka batonga na kona ka batonga lu tolu ki mui pet taki mua ko uya ko kona ka batonga tolu ki mui taki mua pero uya ko ke tama tala mai ange kau tala mai ange ka kai tu kau ka batonga tak fatani mea ko ha hono kehekehe ho kona ka batonga pa mo tala kona apiveni hano kehekehe he ko kona o kutana no ke fofola o te ke fa kona he waine he ka pana ilo e paula pena ilo ka iseri ai ka tonga na wino mana talange paula o te mo fa kona ka tonga he ko ka tonga ne fa tupu tala no ia o na ka te loi mai ka te au ka tonga kona tu o na mo te loi mai ka te au o ke fa le no ia he ka tonga ko re atu me hausia re atu tangata na tau tu loto o inga na rea tai ufia paula he ko tang na rea me ne ausia rea ko tangata tau hilao mena ne talanga ko ke kai ko ne tano e to flipai tanga e paula ko faresiau ko faresiau tau hilao ko faresiau na tau mano ne lao ko paula ko to ko ta na i loto pe ko rea ko paula he kai ke to loi me fuka tau hilao ko ni ka paula he ko paula te re na i loto i he feitu ko ya pe ko gure ata mo tolu o ata ke to fakakaukau ke hanga o tifaini mai ai foi rea goni o mau kabatonga pe matonga ki fara hare no ia kau kabatonga whanonga mai ka te au kore whamore more ka ko hunga pe ta noa ko hui ko poini
kono tala kono kona ai tamakoe I he pia mo tala ka haho kona ka Tonga koe ho alu me hiwa toki foki koe hengi whakahipehipa to alu ho moapi koe whakahipehipa pe atama mai no lewa koe kona ia koe whakahipehipa koe tama inu pia mo whakahipehipa tama ka Tonga they is the same koe ke toke kehekehe koe winga na tanga e paula so na ke tanga paula o te mo wha inu ai ka wa o ku kehe inu me kona ko inu ka kalpe ko inu haki bukawa e ua tolu fa po tala noa honi ko excuse ka matua ni tao paki pa o fa mai ka pa ho mo inu o kona ka Tonga tu paki ma mau taimi he ko ai be ma ko excuse ke mo wai o paki ke mo wai inu kava kwa te niu ko wilo wa ka hitamai to lahi na mo fekau pita o ko wilo ka pai tala mai e mere hono loto o ku kai o kwa te niu tang o fakakaukau mere pita ai mo ke kino fo mau ifo ai mo ke kita autu mau ifo ai mo ke kita koto ifo ke ngari ko e fekau ko ke tokoto ifo ke ta tokoto fakata hai ko e falaite ko alu pe ko na ka Tonga o ta no ana ko ni me ausia pe ko ku wanga beni o tau e foi lau mari e ko ni Tonga ke mavahe ui kai a Tonga o tare Sisu ki loto ke nau mo ui tau te fito kainga tu ko ofa ka mudol ke lo grea ko ni ko rea me ofa ko rea me ausia ko ka fana tala no ani no ko ka fana tala no ani ko ta no to ne me ri to loto e ko ofa ka mudol mo me ako mo fakaukau me please tatau bega hau to ko afe to e hau to ko mano to matau hei kai ke na lava na tolo fa hamia ke te au hei kai te ke lava ko me be lava ke mea ko hau ma me fana o fana ya ke o ke mate ke o te lava re I mamani ne be ta te ke lava ko tau ya ko hau ma me fana ya o ke mate na ye ta no mo ka kai ko ta no ko sa skuna mau ta no pa pe mai to ta ya kumia te tama ko na pe ko fe tu o kuia yo fana ke uto ata pe au to ya tu ke masi ko ne ko ta no ko ti fe ni fuka me fakalo ha na to le ta faketa ha na to le ta faketa alo ta fa tu pe ko mau alo ko ya pe mai tama ko ni ke no fe masi ko na ke ku me fana e uto ke pe au to ya tu atu mo to asila pe ta to wa ha ko na ko to asila ha fana ya Kira ka te utalat ka de ko te ke fana ya ke umate pe ke hanga tu au kong ata mano ka hanga tu au ke konga tamano ko konga tamano ko ya piat ka ko o fata Sisu ka ko o fata Sisu ka ko me pieta te murava yo tau fia ke ona autorea he kwa o mo kono mo ni tak o ku ke to faka ai e ko au ke to asire tu o te fene ko spere ke si ako ni mo e ku ofa ka kai ke o mai na tolu ke ko speri ko balanga ko speri ko e ka kai ko o la wa ka kai ko na to hi mai ka te au kai ku lava o lau pe ku ku lau ai tohi mai ka kai mo ta mai ka kai ke te au he hoki a faka malo mai he na au sia ai message ko speri pe ko fa malo la ya ka mo tolu pe ko ko mo tolu mo muimui he por kalama tau firma o ofa e o tua tau firma e kerese o tua ne ko tau ofa ke ka kai ko ni tu ke na ka pe ma ka tau tolu tu ke na rea mai tau ahoni ko tau tari pe eki fafeta i kere koe. Ko tau tari pe haleluia o fata Sisu ka koe. Mea ia ko faamu ke to tako to pe huma ke prokalama tu haka mo kakai o ia e fakafetongi mi hono lo toki tua. Pe ko sio mata au he kakai ko fai o tua e fakafetongi hono lo to i hono malanga e gospeli. How long? Ko halolo o muimui. Ko halolo o muimui he prokalama to tako ni o ku ke kei komeni le ko be ke kakai o ku ke kei ta pe para ku mo fase sele mo ha ne vare mo ha fu e kakai o vatka mo tolu o vatka mo tolu kainga tu o ko ofa tu ka mo tolu o vatu ka ko tak fatani come on now ha ko he te ke fiu ko fenga ke ku hifo ai mo ngutu ko paula ila mo ngutu paula he ka gela ba ta ko winga na mata paula he fola na ka gela ba ta fe mo ngutu paula he ko tamaya na ta ufi ko mo ia ko ta ufi opito au he ta ufi opito he ko speri he kai ke hanga ko ta puni au e kurea ko speri pe he kai ke au ko mau siasio mau dolu pe au pare steni tene talamai ke ona autorea te utalato ko pe au ka talamai he tui au ke tui ka de pe mai ke ona autorea a ke me ko ni te utalat ke de koe he ikai ta ofia ta e kurea a ke me ko ni ka o ko mat
he ko ilo ina rea mai o tua ka te au he vai te tala ngofua ke he o tua na rea mai ka te au pe te tala ngofua ke he whangi tangata kona kuna tala mai ai mea koni vai te tala ngofua ke te tala ngofua ke he mea kona rea mai ka te au he nai kiki hau te ringa he ne kaila hau te ringa tu hake mou kakai Tonga I rise up for you ko tua ken ma koe ke iloi koe ke tahatari ke Tonga ko Sisu pe ko tari pe Sisu pe ko ha Sisu o nofo a fio holoto kai owa ko foki mai winga ia na talat ke koe na le ko na ko se vai wa vesono no o se o tari ko Sisu pe ha a eva moia aka ia teia me ia fe ma ko ke iloi tari Sisu pa ka eva mo Sisu pa ke aka ia Sisu ko mo uia tamata ko me ko tifeni me ko tu ai ko hau ke malangai ai kosperi ke mo uie kakai ki Sisu ko hago o petamai mas si fa kiki moni te talat ke de ko ila a Paula vora tama fa kiki mona Paula ka ke ila fa kiki ka Paula na fa kiki pe kosperi pe na fa no kakai he fa kiki ka Paula pe kosperi muy kakai a Paula i he misiona tala ko so te volo tala mai te volo to ko fa kiki he Kovi de ko me te volo talat he ko me te volo fa kiki ko me te volo ko fa kiki me no ia tau ben fa kiki me no ia la fa kiki me totonu ka te volo ia ko fa kiki ko he kosperi ko guti feni ko kosperi a Sisu ko ka fa kiki he ko ilo ko malanga ko Sisu mo ne pekia da monetario monetu ia kakai pe to ko ta pe to ko hak por kalama ka ko talatu oh my gosh ko talatu ka mo tol kainga Tonga we need to wake up pe ko rea ta ka mo tau te fito kakai tu ko ni i seneni kakai tu ko ni sene ko rea ta ka mo tolu ko rea ta ka mo tolu please wake up open your eyes gi ho matapa ke sio ki tau tu farereo sio i he tai mo tala no mai masi masi mone la ko kolose mone la kolose vai o vesono valu mo to kanga na he ha o tangata e tokota pe mo rea fie poto mo nga rea o tala tubo o mo nga rea fa mama o fakakaukau ko me ai me o tua ka ki ko kalaisia mo ki to kanga ko me alo no la kolose vai o vesono valu pa ke fakakaukau ange ke ki mo ngutu e ki mo tu agoni ke ki mo ngutu ko ni hoko angolo ki fakakaukau ange ke me ko nerea ki please if you smart enough I want you to sit down relax and listen carefully to what he said me ko ne vahe pa ke fa no wow myself ko tau ta ni time go fa ko pe wow nga fe ka tau to fa no fa nga vai pen o nga me ko ni ke teu pe kai Tonga kakai tu kuai ko beni malo fa mama fa fekau malo ma fa fekau e fa tau ngawe malo ma fa fekau tala tonu ki ke tala tonu ke kakai ko ha tala tonu tu ka de ko ko rea ta mo to ko nga ko tala to ko rea ta mo tolu e kakai tu I'm defending the gospel ka go hinga go fehi'a ka pita pa ko kakai ko na kuna si fa to mata mai o ke tau fehi'a ka pita ko le to ha ka pita ko bat ka taki fa more ka ke ma ha ku pa anga ko ha ku no for o tau fehi'a ki hata no money ala ke ha ku pa anga ta ke no for ko de no pe ai ka me ka pa ma ha te pa anga ko me pe ko fa ya sile ni ko mo gina pe lo fa ngawe pa ko wa ni ko ha fa ngawe pa ko ngawe ko ni ko pe ko puri ke ngawe ko ni ko ki ngawe pe ako ko self-employment pia ako ki business so ko ki business to ako ngawe pe ko lahi to ai fangi to kon ke kakai na si ko to kon magateo pe ko riat mo tol kakai Tonga katak fa mo to ko na si fa ko mai he kai te Lavea to ta o fatoria si o mo ngai fe mau fa mo ka mo to ka ko to kon ni ko fa ngo ma pe ko to ko tambe ko ave nai ki to kon ni na ai ave ke to ta ya to tana tamai menusi la fekau fe mau ke sponsor ai kau taki mo si angin au ki me alfa pa ta kai ke me apa
fehi'a tako ko ki mea ofana kai totonu ki ave mau kau taki tako ko ki mea ofana totonu ki ave ki family baba ki family ko ni ko ke mamahi ni ke mau ko si pe programa si tama fe mau padang toa tako na ko ki sendi ko na nai ki mai ke mau kau taki ta ya dai pe ko ki haleluya kainga Tonga ko ofat ka dik moto pe ko fangi programa to kon ke ka vai ki programa ko no fo mo pe pou ki programa ko fehi'a ki Tonga ka faki programa totonu ke tau no fo kpo'uli o no fo ofa ke kakai o na ofa to kon ke kakai ko kpo'uli la umano ho mo kpo'uli fu me mau time fu me ko ke ma mo sirini ke ma wa mo fo ilelei ko me bo fai ko no kape mo to he kakai be ko me ape ai kakai ko me ko ha polo bare ma o pe ko kakai ko ni ku he ku programa ko kakai ko ni na popo programa ko fa vetaya to mo tolo mo popo fa vetaya to mo kau mai fa vetaya ke mo tolo ko ku foi tu ha ke a ko ni ko lere mai hala useni mai to ta ko ni ki fe me pa ki lipi na mi dewa ai pe e fa fekau pita o e foke kakai na ka pe mai ga deu na mamahi ma ga deu he me ko ure a ki pita io mo ne kakai o na mamahi he me ko gere aki ka na mamahi ka bana ko na mamahi ore atu ake forofola that's good to me I support you I support you 100% ka ba mamahi te kai tala noa he forofola I will support you my uncle I will support you honest ko ore atu ka mo tolu mo simbolo na mamahi pe ko mo ka pe mo tala o se ne ta we fehi'a ku mo kape au mo kape ku family ku winu be mamahi be mo winu mamahi be ko inu mamahi ta wa pe fakaukau ke mamahi a Sisu ne fo fanu mai masi ko fanu ko ya hange ko wo ya ta hau lang mari be wow how can I compare this ke mamahi na fo a Sisu ko mamahi a Sisu ya ko ta angahala ko mamahi ka kainga ko hore ka kinautolu kehekehe aupito ia fekau pita kata famore more pita fo itala noa kehekehe ko tama be ko ya tama nei be moni ko pita moni ko na ore Kovi ko ena ko misi peni na mohai misi finne mo tau fahau mo kakai ko na lau Kovi o kakai wa be o kule Kovi ke fakat o gui ho fakatau fa finne wi ho programa o kule be tu fo be kakai o gui ho Pagato a fine ai. Mena ure ai ke kita matu tama ko show kai tai ko po hai. Faya tu bene fa fekiki mo ka tama ko ne mau mea. O ku ko hu mai ata ore mai fu me kehe'a. Pe ta so fa more. Hure ba ki tu ai fa more. So hu be tu. Ko ne os ba ka ke to to ma a show ka tai ka. Ka yo wa be tai me enough ai fu me ko ya. Pero kapag ko ke tu mai ke kakai ko ni ko na ore ko alu ke ku programa ulak be ure kapita ko okay tu pe ai ana fo I conveni ko kakai ko ni ai ke mosio ya pero hopu na fato mala tare Sisu ko fato mala tare Sisu porque tare ko Sisu pe muimui Sisu o se pe ko famore mo ka motor kainga pato mo alu lo mata sa fa no gi no fa nge ka tu fakakaukau gi kung tano ako ni kuhang analyze at mo iya tangatan. Fakaukau. Kung ko fa mo at kamutor. Ko fa mo at ke pato ako to ape ope. Fa mo yang ngau ma. Ko ne osipe ko ya ne ko fa mo Ri ko fa mo ke ta fa ki to ma fuere ta. Fai hono haere e ka pato how. E anga fe ke fa mo ko hata. O se pe o fa mo pa ke to hanga pe o to tafa to ta go ya. Hanga pe to ape me to tau ki to ta go ya. Fefe anga fefe ko vehu ya ka mo tolu kai ngatu okay la o gumutu huang ai kape ka kai patoa he ko kinautala na to ka kulupulote patoa ko patoa ko fukol por kare pa ya ka kai lotu kai mo ka kai ko kinaulotu pa ko ko pa mo ka patoa de mo lotu mama ka ko pe to ko patoa ko ka kai lotu ai pa ko mo ka kai ko kinaulotu ai ko to fare ka kai ko kinautale Sisu heku ilong pe kai ko na tale Sisu na fare pa ko ure ta mo to unga ko mara ko speri ka fano ka kai ko ni ko mara ko speri o gue sia ho na uloto he fi ma ko na tale ko Sisu te na ure areva ta pa ko me na fare ta fa to lo ka ba na tu ko mo ko me ke mo to ke tangata he ke to no foi ala ma ka mo to lo ni lo fo ki to ere ta ta gi ko
Ko nga pe ke le ma ka motolu ho motari tan tu ate ne me ko fa ka ko ilo pe mo silo do mamahi ko mo mamahi me ko mo o mo tu ya ka ko no mo ni e kainga Tonga. We need to wake up. We need to wake up, all of us. All of us. Memang tau tuhak tau ahak. Tau ahak tau ilong va te fok ma Sisu. Na tau fe mo e kina he fuhu he me ko mamani. A me a kakano. Ka ko me ka ki tau lo to ki van. Fa fe tai pe ki wa me tau ka ve. Ka kai ko me mau ngai. Me mau ngai ta hai ko kalais. Me mau ngai ta hai mo ui e kainga Tonga. Kainga Tonga. Ke lo ika bau ko kalaisi ata Tonga. Sa ki dah me ai. Pe ko tano ko ni ka motolu. O fat ka motolu. Ka alo fa ku ka alo ko si ki ko ko. Ko o fat ka ding motolu. Mo ka tak fa more pe. Nga ko ni mo fa mamata mai proklama tu ak mo ka kai. Ko proklama ni tu ak mo ka kai. Ko rise up in ma ka kai. Ko ofani akoi. Ko ofa ni holau mari. Fado mala kainga tu pagi hawa Sisu. Tu galo Pouono. E ka pana au nga Pouono. Na kai me hoko Tonga. E ko foi tu pa ya tangata mo tua. Ko tu pa ko na fa Sisu. Pe ko me ko tu ke foi tu pa. Tu mo ke tano fa osin. Ko fa mama fa osin. Na ku tala noi mo ma ko ta osin na vahe. Ko nani te ko ne tangata mo otua mau we ko nani te ko kalaisi pe mo otua ai alo mo otua na kai to mau ko nani te tau yai ilo tau tu ke foi ko nani te ko ne fa Sisu mo otua mo tamai ko nani te tau mo yai ko nani te ya ko to mau ko nani te ko ya pe kai to fkpo'uli ta haya kai te la ko fkpo'uli ko nani te ko ya kai ke la ta fkpo'uli ko nani te ya Sisu pe mo otua. Pero na komnani te ko ya ke hau ma au ko na komnani te ma au ko komnani te ko foka motua ko komnani te ko foka motua ko tangata pe mo otua na ka ke mau otua ya ko tangata na mau ya ko hinga ya tau fakakaukau ke tau alu ki Pouono he tau fakakaukau mau iyo ko foka motua ya ke lo ya hone foka fou ko foi komnani te ko ai otua ai alo pe mo otua alo lau ai hepelu ha fulu verso no hiva vamos verso fulu lau Lawe foi mer ko kamata ngaia ko nante ko whakapapau a Sisu ko rea na fai Sisu e tamai ko wen ko hau ke fai ho fina ngalo ko rea na fai Sisu hau ai o fai ho fina ngalo o hau ave ai uluaki fekau whakamoto aia kai o mai ai fekau hono wa Sisu ya kai osko ya pe ko foi fela ora ko na fai Sisu na ne hanga whakahau ata whama no ni taua aki sino kalaisi. Se ko femea hoko ko ya taua ko ko kristiane he ka kita toi alu taua he ka kita toi alu taua ilo foi fakaukau ko o tang faufaua tang mo ui ko foro ha fo ako na kita Sisu na ke fo o ku ikai kita ha me mama ni ke nga uri ha me ko faufaua o tua ka ya ha me ko faufaua o tua he kai lava ha tangata ke fakauri he kai lava ha toka te ni ke fakauri he ko me ene fai o tua ilo me ku tai ko patoa tata Sisu ya ko ne tau be tata Sisu ko ma ai ma hau kai ki toi ma he ko hui ko la wa bola he pelu ba mo fulu beso ta fa ye foi fela wa ta foi fela la peta not do not free foi fela la peta he perfect you forever na ne Fakaha ko o ta e ngata ko nani te ai o tua Fakaha ko ta ngata ko nani te ko ta ngata fano mai ko nani te ta ngata osbe hawa tolu to pe mai Take kakai sleri te aluatu. Take na kau pa na teu pe na whakama na dole te walata ahatolu mihen. Toki puna haka mou mo ka tama alu e whakama mo ui. Hau e o toa, hau ato hau, mate te mate. Ilo e foi pela lau ko ni ka ne te ko ne fai e Sisu. Foi ko ni ko ne fai ko Sisu pe mo o toa, mo tamai. Ilo i ka ke tau te mate do. Ko ha ko winga, ko wi na ia mate. Me na urea ko ne pope ko urea ki pe ko fambe au ya ka taimi ko hoko ya ko foi ves la loto ko ua ko rinto va ni ma veso no wata tala mai na ne fe lau e ya na ka ya ne angahala so ko ka una ni te ya o tua na fe lau e ya na ka ya ne angahala ko ya angahala ka ta ma on de tol ihe o tua ia te ia pe ai ko foi ma no ni ko ya ko fe lau ya o tua not you ilo ya honi
teke ke tau ki Pouono, te whawhi lau, te whawhakafoki. Talat ke rik motolu. Ke mo ui hawe kai ei, hafoki Pouono. He koe ko hawholfola ia. Ko o se haa Sisu ia to'o laki. Kai o mai e ua, ko ia. Ko tau whi lau ko Sisu. Ko ia ho tau Pouono. No fo ai, pipiki ai, a e vai, a kai. Tala mai e sione, bau te mo nofu ke te au, mo ngahirea ti mo tolu. Te mo fualahi, ka mo ka mavahe mo au, ka te mo rafame. Whanau mai, ka ke ilo taim kou ke pipike ka Sisu. Taim kou ke ia Sisu hao moi, ko ho fuai. Ko mea ko whamaloi ke otua, ko mea ko wako e kau kakai au, ni ko wako ko kakai o kusesi. Talange, ko ho pipiki pe ka Sisu, ko ho fuai. Ko hau pea taha koe kene tare Sisu o pipika Sisu ko ne fuai. Ko whakataha pen ko au. Taim ko na i mamani ai, kai ko awa moi. Taim ko na pipika ka Sisu, hiwa whao ke haun. Na u whakatonga e mea uriu kawai o tuha moi. Ko hai nane whai, ko ia, Sisu, ko ia nane ririwa, not me. He na u whiwa whenga ke tuku'e ke lawa ia. Aho pe koe na e ala mai e tamaga au. Aho koe na e hawa Sisu o ala mai ke mo hu mai ke loto e te au. He changed me. Nane hawha mo ia, whakatau taina ia, ririu au, Tonga. Ila e ririu e moi, taha pe, Sisu. Kai te ke ririu ko hato e mea. Kai te ke ririu ko ha aukai, he kai te ke ririu ko ha lotololo, he kai te ke ririu ko ha kaukasiasi, he kai te ke ririu ko ha fekau, he kai te ke ririu ko ha mahalakanga siasi, he kai ririu ko ha rimisnare, he kai ririu ko ha riwahanga fulu, he kai ririu ko ha tahu sapat, he kai ririu ko ha tahu hilao, never! He kai talat ke te ko never, never! He kai peke ke ririu ko, ka oa ko ha, ko ai ho counter, personal encounter with him, the one who transformed me, the one who changed our life, ko Sisu, ko tanoa ko ni me hausia, he is the one who changed me, not me. And if you want to change, let him change you, not you. O hange ko mea ko tala. Na whanau e maranga e whine motua. Whanau mana e motua mea. Ka pau ke ngutu lau, ka inga lotu, alo ki api. Alo whenga ke tuho ngutu lau mea, whanau mai ka te au. Ka pau ngutu lau taho si asi, malanga ke tu, malanga e Sisu, he ko Sisu tene hanga liliu e ngutu lau. O te ke turi ki api, he ka ke lava e api, o liliu e ngutu lau. Malanga e ko speri ki hanga e ko speri o transform e tama ngutu lau. Ko inga ngutu lau e ka kai ho malanga e ngutu lau. Ko mea ku... Hallelujah. Ko e uinga o ngutu lau e si asi. Mo uinga mo tai fielo te kakai, ko mo tala na tai fielo tu. Ko whanau e malanga e whewhine koni. Kainga lotu. Ka kua ngutu lau. Whenga ke tuko ngutu lau. Alu ke ape tuko ngutu lau pa ke toke hau ke lotu. Ko whare lotu ko whare mahaki ia. Ke hau mai ka kai o whai to'o ai. Hae ngutu lau, liliu i whare lotu. Hau e whiawaki, liliu i whare lotu. Hau e tono mari, liliu i whare lotu. Hau e moui, tawhi au nā, liliu i whare lotu. Ko whetu i au liliu. Pea ko te whetu ne taha o whai liliu. Ko o whanongo ke kosperi. Whanongo ke kosperi. Hango e lau koni ko a loma. Loma vahengo fulu vesion tafitu. Faith is coming from hearing to the gospel, hearing to the word of God, hearing to the word of Christ. Kono liru toto ne me whakarisi, whanonge wholwhola kalaisi. The gospel. Ko e kosperi ko e malohia. Pe ko grea ko ni ko mlea ia me whakawhetonge kosperi. E na e ofo ka polisi pe ofa pahu, ofa nuku alofa pe ofa mamani, i he mea whaihe o tua heku moui. Why? Because of the gospel. Gospel, not a young warrior for Christ, not the Pentecostal, not the church, not the pastor. No! Christ alone. Ko Christ pe. Na ne whai ngā koe ku moui. If you want to be happy in your life, kakai ka pau ke whima transform ko ni. Him, not Pouono. Sisu, tari, gospel, whamaui, koia, kai toi tolu, kai toi ua. Kai ko au, kai ko fekau koe. Pea ko urea te ka moto, o te whamalo pe ka kai kuna kuna si defender. Ka ke ilo, my defender is the one who loved me. Tangata ko ne malu yau, tangata ko whare yau. Who is the one who loved me? Him, Jesus. And I thank God, I know I am God beloved. Nea ko whawhita ia ki hotua. I know he loves me. Tā ni nā whaiha mea ki ofa mai ka te au. He loves me. Unconditional love yau tua. Undeserved, unearned, unmerited
favor of God e kresi au tua ke te ofa tu nga ofa nai kai ke sio mai ga me ke toki ofa mai ba ofa atu ke toki le mai ba le atu le ko mai le atu ko anga ye me ko keresia fai Kovi ko fai le mai keresia ka ko le Kovi ko le mai keresia ka ko me ko tu ai honi pe ko le atu mo tolu kainga Tonga please it's up to you maybe out te ke tui ma ke te au no tui ko ka Sisu tui ko ke gospel ko mamahi me ko fima ko ke algo ke gospel algo ke for lau ngai piseri ba ke lau me for ke mai no ke diko pe ke lau for ke mata ke desi e ko lau for ke mata fa mau ko malanga ke pe ko hinga ya ku to mai tsunami ki toka ko hinga ya ku hoko ke family ko hinga ya ku hoko ka me ko hang e so wa tau te ane mo ko be mo be fa no my God ko otwa is a God of love. He's slow to anger but abound in love. O fatua ya ke ho hau ka favahe ho ka favahe ie he's slow to anger but abundant in love ka lahi ne ofana ko o fat ka motor o fat ka motor ka ngatu ofa lahi atu ka ngatu sene my name is Paul Tameifuna called the apostle of Christ to defend the gospel of grace. That's who I am. That's my goal. Eto dana be masiu ke hoko pe ko ki hingoa ko nai. Ki ai ma ko o tua. Everything is God. Me ko do pe ne o tua. Ma nai fa hingoa pe ka mai boi fa ke Paula. Kuhi ka fa lo to na ma ko Paula ko he gospel. That's the heart that I got. And I praise God for the Holy Spirit. Fa malo ke o do ko ni la mari lo te. O kuneha. O kunehanga o wesia lele o la mari e no whakamana tu ke te au lele mo ofa ai kotoa. O fat ke te koe angol pita. O fat ke te koe. And I hope your eyes is open. Te ko amanaki pe fekau e Pita Pua hoko angolo. Ko amanaki lele pe te ke a. Pa ke whakatonga ai. O te ke maa. O te ke maa fakakaukau. Ko ureat pe ka koe Pita. Ta mo motol koe ka front line e ai tu. O te ke maa fakakano. Whatomala. Ta ke tare Sisu ki lato ke o moui. Ki lau o tare Sisu ki lato ke o moui. E te ke longo ako. Mea koe ke uno whata no e politiki. Hena kai ke uia o toke politiki. Ko uia koe ke whatontonu. Ko uia koe ke tifene kosperi. That's what I'm doing now. Mea ko whaoni. Defend the gospel. Defend the love of God. Defend ke mahino ke kakai. My God is love. That's who He is. He is a loving God, not an angry God. Ke fai Kovi pe pare mia para mai tsunami Fakaha ka Tonga. Come on now. We're living in the era of grace. O tau mo ihe konga keresi. Konga ne ofa. Konga ne keresi autua. Nakaki fekau mai autua meko fare mo toli sorba tolu stafitu. God didn't send His Son to the world to condemn the world, or to destroy the world, or reject the world, or hate the world. Nakiki mai autua no alo ke faufaua maman. Ke tautea maman. Na ui mai autua ke whakamouia maman ke atea. To save the world to Himself. So mena uha mai. So fekau mai autua ofa mai autua ki maman. Okay, ilo kapati tang foki fakakaukau ko ya. Tak mai no mai ke ofa mai autua ka tau. Kai osi ko na ofa tunga mai autua to lo mavahe ni misiona walu. Lo mani misiona dalam mai na fkaha ye autua ni ofa tau lo tonga tau fai ngala. Na ke tau mai fo ya lo tonga tau fai lele ofa mai autua ka tau. Ke tau tok fai lele pe pa ofa mai autua. Pa tau fai ngala pe fai ko mai autua ka tau. So fakaukau ka pau tau fai ko pa fai ko mai autua ka tau. Ta kui kai ke totonu pa ko hala lau ya paula ko ne lo mavahe ni misiona walu. He tau mai fo lo tonga tau fai ngala. Go na fkaha ye autua ne ofa tau. Lo tonga tau fai ngala. Fekau he autua ka ki hapekia. Hal ata ke tau fai ha foi mea lele ta. Pe tau fakakaukau ko hoko tsunami pe hoko a mofuke pe hoko mo fa ko otua ia ko hi ko fai Kovi tu i ko hi ko fai Kovi e ka ke fai Kovi tu fai ba o sia wai pe me ko tala ta ka motolu tala ka motolu ko kuanga ne keresi pe ko kuanga ne tau tu ka Sisu e ko tau tu ko ka Sisu ko me ko na hoko ko fa motua ka hoko ka tau tolu be ko na hoko ko me na tala ta ke motolu kai ke ulo pe to fi tala ta motolu ai me ko ni lo fa motua na ahi ai otua ia ke koe pe mofo
he Kovi na ke fai faufaua Tameifuna hange mana tu angahala mo hia o ngata koia faufaua talange ka sere maya kai kare mai ko mai ia pe ko fo motu aya kai kare mai ia mo fa nau faufaua da mai ia kai kare mai ko kai mai ia fo hai ila ka pate fa Kovi kai ke mai ia fo aku ka pate ku mata angahala ke mata fo aku ko lau ia fo tau tala mai tau ligai ahi o tua me tol ke tau kei malanga i pe foi moni ko ia i exas fakaristiane au sas fakaristiane fa no mai ka talat ke te ko kau fai fekau kristiane fa no mai ka talat ke te ko ilo ahi ko o tua ke tol mo fai to tangata is not exist in the Christian church okay ke to i hesiasi ai foi fakakaukau ia ko ia he ko foi fakakaukau na hoko pe foka motua pe na si tanga pe o tua ka sere maya ia i ko nga te fai foka fo mo tol kai gare mai ko mai ia to ta pe ko mate angala mate pe ko angala sige tau foki beta tonga foka motua no ko me ko tuku'i ai Tonga me ko hinga na kutua defend ko me ko hinga na kutua faton ton ko ni tama ko ni atama ko tala no mo ya oni ai kuluputu ai fekau ni ko wi heku ne tala ia ko tari ko Sisu te to foko tau he fakau e ngo fulu ko wi ka pati ke tamat ko pe tamat pa ke fehi'a pe ke tono pe ke ha ke ga folo be te ka ke tala mai fola ko tari Sisu pa ke to foko tau hilao never ko whakamoni ko me son mai tafa me son tani ma o ki kai ko hinga Sisu ia ke lao ko hinga Sisu ke ne lao ana mo faufaua ki honge ko ne o fakmotolu o fat ka motolu o fat ko mo lau mai o fat ke kainga tup ko tape o fat ka motolu ko tape mo mamata mai ieme heku live he bonbon ko ni ko o fat ka motolu I need your prayer fema ho mo rotu and I need a peasant, I need a pastor, I need a peasant, I need a Christian to rise up. Me ngai fitu mo ya malanga defend e kosperi. Tuaha no teke kakai he ngaue. He kai ala taki he vane ngaue. Tuaha no teke kakai ke tau he lao, he kai ala taki lang he tau lao. Tuaha hono tala kakai o na mala ia he nga sapate, he kai ala taki he vane. Ba ko ke mala ia ta he tau sapate. He mau is, he ngaue he sapate. Kau ke ngaue he sapate, al be ko nga sapate ko mala ia ko. O vato, o vato ka motolu, tapagi nagmotolu he o tua, malo abito toi falo to lahi mai, malo abito mo sio mai ke tau porkalama, ai tua ke mo kakai, I'm rising up now. Hange te volo o hokai mai, ai foi wai uhila, i hoku lau mari wai ai ongo ia te wai fahinga mafasia guloto. Ke tu hake mai kakai o tua ai Tonga talo tau tupa ke monotala ko fonu kristiana Tonga and now tainimi we need to prove it we need to tell the devil yes we are Christian country tau prove ke devil yes mau tol ko kau kristiana tol yeah ye mau tu ke Sisu Christ ye ne pekia mo ne toi tu pa ministerio kai ke mau tu mo to hangao pe ko tau tu ko ya tau mai mo itangata stand there he ko palomesia tala mai he fola e ha lau mari fa no mai ko tore at ka ni motor ka ngadonga fast ko palomes ko lau mari mani ni ko ha no mo ko tangata nakai ke palomes mai nakai ke ha lau mari ke ha pe ba ke hoko ambe ka ko ba ke portigi pe mamahi lau mari ke ni ko ilo nengo alwa hataha o kau he para me fa politikare ka unitari Sisu ke mamahi lau mari ya lau mari ke tokon pe guange o tua o guange o go wakoi ai kakai o tua ho ni ke na wo pure we need to go and CEO but wo o posi he ngai area ko to be maman na ako na faus beni feta ma faus na tama Cook Island lang fa mau wako seminar i Tonga pe ko me na rea ke to ta ko ni na ui tau tole o tua kau kristiane ke tau pure. We are called to be reigned. And that's the fact. Ko monia, we are called to be rule. Ko iko lau kwa fofula to ko na loma vanima. Loma vanima be sono tafitu talamai i fe lau i he angahala tanga tako atama na e pure angahala ka i he tau ma ko lahi ala fa mo ene mo me ofa o ma oni o ku tau pure i he mo ui ko ni i he talango fua to ta sio ko talango fua Sisu to ke tau pure. Pero me au totong fa totong ke tau pure tau tem kalaki and we did ko rea ta ke motor ka patoa
O mo te ke ko te marati, ka pau te pure. Pure. Ka pau ke ngau e pure anga pure. Ko tau tu ngaya. We are called to be reigned in life. He ko hila tau pure ko fe lau ko tango fu ko kalaisi. Pe fe mau ke tau pure tato le area ko tope. All the sphere of life. Akap ke sipoti, entertainer, media, ko business, lot me ko topi mama ni totong kita pure totong. But the reason why we're not kako hinga ko kita pure ko ka tau fakang ngata-ngata o tua. Ko tau fakang ngata-ngata o tua. Tama ko pangge totong ke pure pangge. Tama ko he leipa pure he leipa. Tama ko he ke pare mia pure. So kung tamay siya tam kanisiane, that's what we need. Christian need to be boss. Pag totoo kita pure Tonga. Pure he me ko tope. Favita ki o tua. O vat ko mo to. Fakalo to lahi me Paula. Ko apostol o guihe o tua. I he kuang fasko ni ke tu. Mo kinautolu na malaga ko speri ke desi. Ke tifendi. Ai ngawe na fai Sisu kalasi ko lo sigal bare. Ko foi ngawe. Ko foi ngawe ya o tau ke pore hauni. Ko foi ngawe o tau monu ia hauni. O ko fat ka mo to. Salom. O fat. Fe mai tau lotu. Eki mau fa malo la hek ni ko. Tai bi mau ki mau tala noa. Ko fa mama. Ko mau fa mu ya merino. Pe tu mo merino ke pure dik mau to. Let the peace of God rule in our life. Tu ko merino ke pure mau loto. Pe tu ko merino ke pure Tonga. Me he tu'i o au ke sisi ta fonua. Malotu ho merino ke pure ia. Ai loto tangata mo fefini ko to pe fonua. Malotu ko hiko message a ko ni ko fekau. Malunga fai ke hususu eki. Ko lotu ke ko ki fa mama. Fa mama kinautolu. Fa mama mo kinautolu. Ka to fa mama fonua. Ma fa malo ko fola ko gospeli ne fa mo fa mama. Tu mo ke mau talong fu ke gospeli. Tu mo ke mau walk in ke gospeli. Tu mo ke mau fekau gospeli. O ke si i mau muimui ya mau fonu. I mau foi ke ko i ofa. Fe ko i felanga aki mo. Lang felanga aki. Mo fekpo'uli. Mo felotu aki. Ka ua moa te mau tu ake. O tau kawe i ha mea